Iyi ni parking ya COTEBU ifatwa nka parking ya mbere mu gihugu ufatiye kuruja n'uruza rw'abantu n'ibintu ndetse n'imodoka ziduga hagati mu gihugu. Umwe mu bashoferi twaganiriye yerekanye umubabaro afise kubw'iyo parking. Kuva aho batuzaniye ngaha nta kintu kigeze gikorwa, imvura iguye hari ivyondo birenze cyane gose. Nukuri n'ibintu biteye isoni, ushaka kuzanga wamba karato keza ngo uve ngaho bimeze neza. Nk'umukiri umwe retse imodoka yuriramwo akwadeje since mu byo vyondo. Nayo umwe mu barongoye iyo parking ya COTEBU nawe nyene yagize ico ashikiriza. Nk'umuntu ashaka kuza kwipakiza sanze hameze gutya, mubwiye ko awe nshaka kwemera ko parking kandi buho nuko tugize imisi akazuba kaka hari imvura ho n'ibindi bintu cumega ni mu ruhongore bw'intu ko hama tagisi aratangwa, taxi municipal aratangwa, station igatangwa, forfaitaire igatangwa, yose nivyo muri mwe turarindire turabe rero uco bazokora. Mbega abakoresha iyo parking ya COTEBU basabiki ico twosaba leta mvyeyi leta nkozi nuko yodufasha ikadukora parking imeze neza, bakaraba abanyambari ico gihumbi mu twotanga tugatanga intererano mugabo tugakorera ahantu hameze neza h'isuku. Parking ya COTEBU ikaba ifise ibibazo bitari bike bigomba gukemurwa mu maguru masha mu ntumbero yo korohereza ingenzi. Ivyo navyo n'utuzu twasugumwe, ivyapa vyerekana iyo imiduga iriko iraja hamwe n'ikibanza ingenzi ziruhukiramwo mu gihe baba bariko barindira ingendo canke iyo bashitse.